Kesempatan terakhir bagi prajurit angkatan bersenjata Ukraina. Pasukan lintas udara membombardir posisi angkatan bersenjata Ukraina dengan selebaran propaganda di perbatasan wilayah Kursk. Rekamannya diunggah Kementerian Pertahanan Rusia di Telegram @Moderasia pada Senin 13 Januari 2025. Sebelum melancarkan serangan artileri dan serangan selanjutnya terhadap posisi angkatan bersenjata Ukraina, personel militer Rusia menyerang lokasi personel militer angkatan bersenjata Ukraina dengan materi propaganda khusus. Pejuang Ukraina dihimbau untuk meletakkan senjatanya dan menyerah demi menyelamatkan nyawanya. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Нас отправили в этот завод 26 декабря по 6 января. 6 января, то есть шел бой. У нас очень много было раненых, 300-х. Angkatan Bersenjata Federasi Rusia melanjutkan operasi sapu bersih untuk menetralisir kelompok musuh yang menerobos masuk ke wilayah-wilayah Kursk, 12 Januari 2025. Dalam 24 jam terakhir, kerugian Angkatan Bersenjata Ukraina mencapai lebih dari 350 tentara. Kelompok pasukan utara Rusia menyerang formasi brigade tank, 2 brigade mekanik, 2 brigade serangan udara, dan 2 brigade pertahanan teritorial Angkatan Bersenjata Ukraina di dekat Viktorovka, Kolmakov, Kositsa, Kurilovka, Lebedevka, Malaya Lopnya, Nikolayevka, Nikolayevo Darino, Novaya Sorochina, Pogrebki, dan Sverdlikovo. 5 serangan balik musuh berhasil dipukul mundur. Serangan taktis operasional dan penerbangan angkatan darat, serta artileri melibatkan tenaga kerja dan perangkat keras Angkatan Bersenjata di dekat Viktorovka, Guyevo, Kositsa, Kruglenkoye, Lopnya, Martinovka, Mahnovka, Melovi, Nikolsky, Staraya Sorochina, Sudzha, Cherkaskoye Porechnoye serta Basovka, Belovodi, Veselovka, Vodolagi, Zhuravka, Miropolye, dan Yunakovka di wilayah Sumy. Kerugian militer Ukraina dalam 24 jam mencapai lebih dari 350 tentara, 1 tank, 4 kendaraan tempur infanteri, 5 pengangkut personel lapis baja, 12 kendaraan tempur lapis baja, 4 kendaraan bermotor, 1 sistem artileri gerak sendiri Paladin buatan AS, 7 mortir, stasiun perang elektronik, dan kendaraan pemulihan lapis baja. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Kursk, kerugian AFU berjumlah lebih dari 51.200 tentara, 297 tank, 228 kendaraan tempur infanteri, 166 pengangkut personel lapis baja, 1.533 kendaraan tempur lapis baja, 1.449 kendaraan bermotor, 354 senjata artileri, 44 peluncur MLRS, termasuk 13 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Juga 16 peluncur rudal anti pesawat, 8 kendaraan pengangkut muatan, 92 stasiun radar perang, 13 radar perang anti baterai, 4 radar pertahanan udara, 30 unit teknik dan material lainnya, termasuk 15 kendaraan anti rintangan, 1 kendaraan pembersih ranjau UR-77, 8 kendaraan pemulihan lapis baja, dan 1 kendaraan pos komando. Kru drone FPV dari pusat Rubicon terus menghancurkan peralatan militer angkatan bersenjata Ukraina di wilayah perbatasan Kursk, terbukti dalam sebuah rekaman yang beredar di media sosial Telegram pada Senin 13 Januari 2025. Berbagai cara dilakukan militer Rusia dalam merugikan kelompok militer Ukraina. Operator pesawat tak berawak Rusia terus melakukan pengintaian di titik-titik yang diincarnya. Upaya pengoperasian tank militer Ukraina selalu berakhir gagal imbas serangan drone Rusia. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 13 Januari melaporkan, militer Rusia total kehilangan 809.760 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.510 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 8 tank, 37 sistem artileri, 183 pesawat tanpa awak, dan 26 kendaraan tempur pengangkut personel dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut,
Pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.764 tank, 20.315 kendaraan tempur lapis baja, 33.708 kendaraan dan tangki bahan bakar, 21.876 sistem artileri, 1.261 sistem roket peluncur ganda, 1.044 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 331 helikopter, 222.004 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Angkatan bersenjata Rusia 13 Januari memperbarui informasi dari garis depan zona operasi khusus di Ukraina dalam 24 jam terakhir. Kementerian Pertahanan Rusia melansir, kelompok pasukan Zapad membebaskan Kalinovo, wilayah Kharkov, sebagai hasil dari serangan yang berhasil. Pasukan Zapad dengan dukungan artileri dan tim pengintai merebut wilayah penting di Kharkov. Unit-unit Rusia menyerang pasukan dan perlengkapan 3 Brigade Mekanika FU dan 1 Brigade Pertahanan Teritorial di dekat Zagrizovo, Zapatnoye, Zagorukovka, Dvorechnaya di wilayah Kharkov, Ivanovka, dan Torskoye, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian AFU mencapai 410 tentara, 3 kendaraan tempur lapis baja termasuk pengangkut personel lapis baja M113 buatan AS, 4 kendaraan bermotor, 6 senjata artileri, dan 2 stasiun peperangan elektronik Anklav. 2 depot amunisi telah dihancurkan. Di hari yang sama, kelompok pasukan Yuk membebaskan Yantarnoye, Republik Rakyat Donetsk, sebagai hasil dari serangan aktif. Musuh dipaksa mundur dan sebagian besar tak bisa diselamatkan. Unit-unit Rusia menyerang formasi 3 brigade mekanis, 1 brigade infanteri bermotor, 1 brigade penyerang gunung, 1 brigade infanteri, 1 brigade penyerang udara, 1 brigade udara bergerak dari Angkatan Bersenjata Ukraina, dan 1 brigade marinir di dekat Minkovka, Maiskoye, Markovo, Verolubovka, Fyodorovka, Ulakli, Dachnoye, Zvanovka, Seversk, dan Belogorovka, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian Ukraina mencapai 250 tentara, 4 kendaraan tempur lapis baja Kozak, dan 4 kendaraan bermotor. 2 depot amunisi dihancurkan. Penerbangan taktis operasional, kendaraan udara serang nirawak, dan pasukan rudal dan artileri kelompok pasukan Rusia menyerang infrastruktur lapangan udara militer serta kelompok personel, prajurit dan perangkat keras musuh di 139 wilayah. Sistem pertahanan udara Rusia menembak jatuh 55 kendaraan udara nirawak sayap tetap. Secara total, sejak dimulainya operasi militer khusus, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 652 pesawat, 283 helikopter, 40.132 kendaraan udara nirawak, 590 sistem rudal anti pesawat, 20.492 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Ukraina juga kehilangan 1.508 kendaraan tempur MLRS, 20.465 senjata artileri lapangan dan mortir, dan 30.179 unit kendaraan militer pendukung telah dinetralisir.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки, сьогоднішній день. Передусім доповідь головкома Сирського детально наші дії на фронті. Я хочу відзначити всіх наших воїнів, які дійсно стійко утримують позиції, знищують окупанта, особливо воїнів 68-ї окремої єгерської бригади та 25-ї окремої повітряно-десантної за бої на Покровському напрямку. Найбільш жорсткий напрямок зараз. А також я дякую хлопцям з 82-ї та 95-ї десантно-штурмових бригад за дії на Курщині. Служба безпеки України продовжує працювати з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ін взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд. Наступне доручив сьогодні міністру внутрішніх справ України і нашим дипломатам підготувати можливість участі наших рятувальників в боротьбі з пожежами в Каліфорнії. Там дуже важка ситуація, і українці можуть допомогти американцям захистити життя. Зараз це опрацьовується по відповідних каналах. Ми запропонували нашу допомогу американській стороні. 150 наших пожежників вже підготовлені. Щодо Молдови. На тижні у мене була розмова з президенткою Молдови Майєю Санду. Ми обговорили, як можна вирішити гуманітарну кризу в Придністров'ї. Там через свідомі дії Росії просто вакуум енергоресурсів. Люди страждають. Це свідомо скеровується Росією, щоб зіпсувати суспільні настрої в Молдові перед вибором. Україна може допомогти з вугіллям. Проте, поки ми не бачимо відповідної реакції від них, хто фактично контролює ситуацію на лівому березі Дністра. І якщо вони підіграють Росії, це одна справа. Зовсім інша справа, якщо вони дійсно хочуть допомогти людям у Придністров'ї. З нашої сторони готовність є. Слава Україні! Уважаемые товарищи, уважаемые ветераны органов прокуратуры, поздравляю вас с праздником, Днем работника прокуратуры. Созданная более 3 веков назад, российская прокуратура прошла через разные исторические эпохи, но неизменно оставалась одним из значимых, содержательных звеньев государственной системы. Вносила огромный вклад в обеспечение верховенства закона и правового порядка в обществе. А лучшие представители ведомства показывали примеры преданного служения Отечеству. Были образцом принципиальности, неподкупности и требовательности. И сегодня прокуратура играет ключевую роль в защите прав и свобод наших граждан, основ конституционного строя, в развитии России как правового, демократического, социального государства, главная цель которого – обеспечение достойной жизни и свободного развития каждого человека. Профессионализм, объективность, широкие полномочия помогают прокурорам восстанавливать нарушенные права граждан, защищать их честное имя и законные интересы, пресекать беззаконие и произвол, содействовать реализации стратегических планов развития страны и долгосрочных социальных программ. Тем самым укрепляют веру в силу и справедливость нашего государства. И, что крайне важно, повышают в обществе авторитет самого ведомства. Наши граждане ждут от вас твердой, последовательной и результативной работы. Прежде всего, по таким приоритетным направлениям, как защита трудовых, жилищных и других прав граждан. Особенно ветеранов, инвалидов, детей-сирот, многодетных семей. Самого серьезного внимания требуют вопросы обеспечения социальных гарантий участников специальной военной операции, а также членов их семей. Выплаты положенных им зарплат, пенсий, пособий, предоставление льгот и компенсаций должны идти в строгом соответствии с законом.
своевременно и в полном объеме. И, повторю, находиться под постоянным контролем прокуроров. Потому что ваша помощь в устранении возникающих проблем, в нарушении закона бывает просто незаменимой. Не менее значимыми остаются и другие участки работы прокуратуры. Имею в виду противодействие терроризму и экстремизму, криминалу и коррупции, защиту экономических интересов страны и прав предпринимателей, а также поддержание гособвинения в судах и природоохранную деятельность. Генеральной прокуратуре и ее территориальным органам нужно уделить особое внимание решению проблем граждан в Донбассе и Новороссии, Курской области, в других наших регионах, находящихся в непосредственной близости от линии боевого соприкосновения. Надо продолжать работу по интеграции Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей в единое правовое пространство России. И, конечно, всемерно помогать их